Bieqc daaih laengz zingh taux mienh muoz oc. Mienh muoz tengx yie, duqv tengx yie douc waac bieqc daaih cuotv lungh ndiev jaax jouh, jaax jouh borqv jouh kuaaiv jauv wuov yiem lungh ndiev wuov laengz zingh oc. Mbuo muangx mbuox, tengx nyei mienh muangx mbuox oc. Da'yietv dauh naaiv Zoux Gueic Zoih mbuo Yungh Hmuangv oc, duqv tengx yie jaax jouh, jaax loc, jaax jauv, borqv jauv borqv jouh faaux lungh zaangc faaux yiem lungh ndiev wuov laengz zingh Gueic Zoih mbuo Yungh Hmuangv oc. Da'nyeic dauh laengz zingh naaiv Leiz Ih Daqv mbuo Yungh Hmuangv, Gorx Youz Yungh Hmuangv, tengx yie jaax jouh, borqv jouh borqv loc, kuaaiv jauv yiem lungh ndiev laengz zingh mbuo Yungh Hmuangv oc. Faam dauh laengz zingh taux Youh Diex mbuo Yungh Hmuangv, yietc zungv tengx yie naaiv gaengh zaangv hnyangx, tengx doqc zung, ndau fiem caaiv hnyangx, tengx doqc zung, kuaaiv jauv kuaaiv jouh, jaax jouh la'haaix yiem lungh ndiev bun mienh camv dingc hiuv laengz zingh oc. Daaih yie maaih buang waac nqa'haav laengz zingh mbuo zungv maaih buoz daaih deix naaiv oc. Laengz zingh taux naaiv Dangc Meih Nyaanh oc. Dangc Meih Nyaanh tengx yie doqc zung la'haaix zoux zung cuotv lungh ndiev, fiem caaiv hnyangx, gaengh zaangv hnyangx, i hnyangx, gaengh zaangv hnyangx faam hlaax saeng yietv wuov, mbuo zungv tengx yie daaih wuov laengz zingh oc. Taux naaiv Zeux Naaiv Horc, ninh Naaiv Horc fu'jueiv mbuo Zeux Naaiv Horc, domh mienh mbuo Jiem-Bouv nor, yiem Faa^an^se deic-bung, duqv tengx yie doqc zung cuotv deic-bung ndiev jaax jouh, kuaaiv jauv yiem ndiev, dongh zaangc zienh siux nyungc-nyungc duqv hiuv nzengc duqv haaix nzengc yie benx naaiv fiem caaiv hnyangx, 8 hlaax 15 nor heuc yie laengz zingh mbuo zuangx mienh guoqv. Jiex daaih laengz zingh taux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh oc, yietc zuangx mbuo goiv jiex daaih taux yietc zungv mbuo junh ziouv yiem mienh guoqv, junh ziouv fungx cuotv waac, fungx tengx mienh maanh fungx waac cuotv lungh ndiev, tengx mienh douc waac fungx nzung haaix, tengx mienh douc waac fungx nzung haaix zungv duqv gong-daqv duqv en zingh, laengz zingh oc, laengz zingh camv jiex. Jiex daaih laengz zingh taux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh oc, yietc zuangx mbuo goiv youz yiem Meiv Guoqv, yie daaih se douc zoux laengz mengh daaih gorngv jaax jouh yaac jangx mv taux dorngx, laengz mengh douc waac yaac douc mv taux dorngx, daaih zuqc nyanc mv taux jai, kuaaiv jauv mv taux dorngx. Ndau taux wuov 12 fingx Iu-Mienh yiem go yiem fatv, yiem nzoih tengx jienv ndaam, haih tengx jienv ndaam, maaih jauv tengx jienv koi, buang jienv mbuo oc. Naaiv mingh buang jienv mbuo 10 zuangx Iu-Mienh dongh mbuo maaih mbuox daaih deix naaiv, mbuo yietc zungv tengx yie jaax jouh, jaax jouh jaax loc, jaax taux lungh zaangc, jaax taux baamh gen, jaax taux nzoih. Yaac maiv hnangv dapc ziec, laengz joux baeqc waac, laengz joux meih mbuo baeqc waac buang jienv meih mbuo ginx dauh yiem longx yiem Meiv Guoqv deic-bung, jien-fing zienc songv, gan jouh gan loc daaih, gan jauv daaih bieqc mbuo nyei biauv ceix mbuo jaa-dingh jaa-dorngx, jiem nyanc zoux baeqc fangv faang buangv kamv fu'jueiv dauh longx dauh guai, dauh zipv jienv za'gengh bieqc mingh bun diuh diuc longx, diuh diuc baengh orn haengh wangc oc. Hnoi haengh wangc lorz zinh nor yangh hnoi haengh wangc. Bun yie ziex doic cui fuqv cui loc cui jiem cui nyaanh, fongc fuqv fongc loc, ih lorh buatc dunc zanc mbuo gorngv yietc zungv tengx nyei mienh naaiv deix jaa-dorngx bun mbuo dauh dauh baengh orn oc. Bun mbuo yiem hingv ginx dauh baengh orn, singx nyanc hnangv suiv naaiv ndaauv hnangv suiv naaiv longx, maanc diuc haengh wangc oc. Buang jienv mbuo diuh diuc longx nyei oc. Maiv hnangv dapc ziec mbuo gorx-youz, laengz zingh mbuo gorngv dauh dauh ginx dauh yiem longx, duqv zaangc horngh fu'jueiv maengc, zaangc horngh fu'jueiv ziouv, jaa horngh fu'jueiv, fu'jueiv benx fiev zoih, ninh ninh fu'jueiv ih seix fioux duqv longx, dieh seix yaac longx, da'faam seix yaac longx, longx kuv maanc seix, ninh ninh yietc liuz longx oc. Longx taux daaih taux mueiz bun fungx-zoqv ziex jienv mbuo oc. Ninh naaiv mingh nzengc mbuo naaiv baengh orn nyei oc. Laengz zingh taux lungh ndiev mienh maanh yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh yiem norm deic-bung yaac baac, yiem Zung Guoqv yaac naaiv, haaix norm guoqv yaac baac, haiz liuz nyei nzung, haiz nyei waac, lomh nzoih baengh orn, lomh nzoih haengh wangc oc. Hnangv suiv dangh liouh, mbuo nyei maengc hnangv mbuo maaih ndaauv, hnangv mbuo maaih longx, nyungc-nyungc longx, fu'jueiv zoux ziangh horngh yietc liuz daaih dauh baengh orn, guangc jienv jiem gong nyaanh gong muangx waac, maiv hiuv benx nzung, mienh camv deix zoux daaih benx nzung, mienh nzangv guangc nzaangc jaax hnangv, muangx a'nziaauc hnangv, jaiv nzauh hnangv.